Bokajan Police Station ke parlo Bokajan CHC mate Bokajan Community Health Center along inut arta kijum hek anim sopia phan inut Dr. NC Deabang abortion kuri dera jok raikom sai kheri de kachingnang Birta kirip dunlong tengi kedam tang jangmi poni pain ko reisier ni Bokajan Community Health Center along inut arta kijum hek anim sopi oso chopat hetet penajok oso kachewarji aphan hospital along an also apo tumpen Wando. Also pi apo bang online opedia men kithap ahud. Apo bang also pi artaninkan kresir ke pusi than pachobai dun tetlo. Laso pi Dr. NC De along chepaklang damsi ahok oso chopathe binong kalima kalangma patinidam. Lapen doctors kilang pen kithana tingki also pi pregnancy mati oso kachopathe cheklojon pli anbang dolo pusi biota longko. Bonda kopi koson penone doctor saphan alang litum chingti pahem sosi oso kachiti phiji mate abortion ji aphan mathasi doctor saphan tuning rilo lapen doctor sitami alang litum kachuning rialam arju bonda isi kamang hume me alam bangke Dr. NC De bang oso phan langdingta arta chini penapot lason ke claim kle pu pudundesi raikom sai khia phan birta pidet nang ji alar alangli also pi arta avi pinlang pu chini lor pen aphita lapuson abortion asai ke claim dun det penajok hamphang asong tum labang so alam arjulong si Bokajan Police Station along Dr. NC De aputhak FIR mati lampoi pi pen raikom sai khia tum adimolong humri dampen alam ahok kalikalang patini si Dr. NC De aphan Bokajan raikom sai khia tum karju ke pangthi ji aphan thana long an hangpon abortion related case apuni okole asile ne case tu aru konoba asile na asile kun asile mahila kormachari kun asile apni agote enaka korisile sister ki jani kon hoy naam to apna fosaise neki apna sister kini fosale neki Sangti Dipen Presentera Karbing Long Live